Abataka aba Karusandara nibagira ngu Omwami Mugisha Joram, omutaka waabo nagambwa kuba yaitsirwe enjojo omuri Kanyateeke erikushangwa omu gomborora niyo emwe ahu yaabaire arinzire emisiri ye. Tukaba tubanyusa na za waragi. Tukaba tugura na waragi tubanyusa na za waragi. Aha barikugira bati ngu batabaguriye amaarwa tibarikugira bati tibarikurinda. Nokireba boss. Nitufisa abantu bashatu weza bana bizirwe njojo. Gavumenti etiine ekyokukoraho. Nituza kuherera nkahi? Okucwamu okw'abataka nikwijaho bwanyima y'ab'ekitongore ekya Uganda Wildlife Authority okubura kuhikiiriza byona ebi babaire baraganiise na munonga okukora aha by'okuziika omugyenzi Mugisha. Kuza arikugamba ngu tuze omuntu bamuziike bamweziikire, bamweziikire ku baraabe bayenda kumuziika bagyende bamuziike. Tihaine oraamuziike kandi oraakwata eki araaze kumuziika amweziikire. Milioni emwe naabaasa nta kuziika omuntu akagura ebyokurya bakakora orufu rurikumara bati kuhika mukasheeshe batarikubonabona ahabwa gavumenti. Jovairo Rwanika ori nyinenkuru w'omugyenzi naagira ngu aba UWA Bakamusindikira miriyoni emwe ahari miriyoni mushanju ezi baabaire bashabire. Abataka nesi bino byokutugamba ati million million kyeki twakaraba million situkoranga million Million tulima wano muchere nitufuna million oba kumi oba meka nesi bino byakutulimba enjovu zimaze kukutira juzi basiba mwana wange million meka ku prison ku prison zagenda tibamukwata nomuti gumu eh? Tibamujako sente meka Batwalire ddala. Abataka nibagira ngu bagyemesereize pooriisi okugaruzayo omutumbi ahari Kasese Municipal Health Centre ya kashatu omu mochari Bwanyima y'ababiri aba okubura kwikirizingana. Gutembo madamu tikwine kumanya oku omuntu aryata na naryata. Yesu barese maramu bagutambika omu mbuga bakwata emotoka yabo bakabagira bati bagigazayo. Abataka twaguma aho tutiine kikumanya ki turi nk'abantu abari omu mwirima twebuuza enju ya paka niyo yaitsire ki yaitsire omuntu ekinyamaishwa kya kisoro kyabo kandi nibagira ngu abataka tunywane na n'ebisoro byabo already tukanywana n'ebisoro byabo twagamba mbwenu reka tutegyeze abashaija omushija kwija bamuziika bagamba ngu shaaha ibiri mbaba tuhikire shaaha ibiri zaawe ninga shi mbaba tuhikire ezo zaawe zahika shaaha Ebirugire omu kufa kw'omugyenzi waabitwire nitubimanya. Nikwo turagume turikufa. Kansara ndiyo ninkubuuza tushobore nikwo turagume turikufa. Enjojo gavumenti tekuzifunaho omushoro. Ku eraabe nezifunaho omushoro itwe nitufunira nkahi? Ori omuduumizi wa Pooriisi ahabw'ekyanga ekya Hiima, John Nkundizana arikugambaho n'abataka aba babingisize omutumbi, agizire ngu aba famire ku barayende kuziika omuntu waabo nibaija kumwakiira ahu bamutaire omu mochari. Bwanyima y'ebi byona, Pooriisi kuremwa kwikirizingana n'abataka ab'egomborora ya Karusandara bashaziremu baakwata omutumbi nikwo kugugaruza omuri mochari eya Hima Town Council. Amakuru aga gashakwa Gerald Muhindo.